Sisi tumekuja. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? Watukanga. Rwimbo rugwatithanagia ndurijo mwanya mwanya, tukumakania mikire kana mikarire. Na rutuma nkokoro igakara bwega, na ugetania na rhythm, mantu jakaibanga. Mantu jakaibanga. Na tu Weru FM na Weru TV, turenda gukundia rwimbo ruru. Watukanga. Karamu imo taekwondo, karamu ni hatari kwa usalama wa maisha yangu. Indi itugwikira mukana. Watukanga. Rwimbo rwa matankuruki, kaugire mbu na au mbere. Hapo sawa. Watukanga. Jumamosi cionthe, thaa 2 cia utuku, mwanka thaa 6 cia utuku, gwatanira na MC Tash, mubango na John Watukanga. Agukundie rwimbo na live band. One man guitar. Iye mbitawa one man guitar. Tukuthondekere weekend yeku, weekend yeku. Aja rara tuga, uu. Watukanga. Watukanga. Turi na kwithikira tukibumenyithia gikuo kia Mister Philip Wilson Mutuma Rugongo, kiria giakarikire Jumanne tariki 7 mweri juju jwa 10. Arari mwana wa mututigi Wilson Rugongo na mututigi Mariam Karamana. Arari son-in-law wa mututigi Ibrahim Kibue na mututigi Susan Kathuni wa Mpuri, Meru. Arari mukuru wa Nancy Mukiri Mutuma na ithe wa David, Hilda, Irene na John. Arari muru wa ng'ina wa Priscilla, mututigi Joseph, Elijah, Joyce, Ibrahim, Monica, Esther, Emily na Stella. Arari brother-in-law wa Gichuru, Kithinji, mututigi Makena, Susan, Lucy, mututigi Laban, Meme, Cherop, Nazar, Florence, mututigi Frederick, Harriet, Alice, mututigi Wilson, Helen, mututigi Margaret, Geoffrey, George na mututigi Catherine. Arari father-in-law wa Sammy na Sheila. Arari juju wa Keith, Gabriela, Jasmine, William na nku wa babaingi. Achore na antu ba nja ni bagucemania nja kwawe Mpakone, na mucemanio jwa mwisho ukathithika Aramisi tariki 16 thaa 12 cia ugoro nja kwawe. Mathiko ukethirwa mari ma Jumaa tariki 17 mweri juju jwa 10 nja kwao Mpakone Village, Meru County. Nurwite ndwai mbega na warikia na waika witikio. Nogoka bwega, Philip. Love carried them through time. Umekuwa wapi hii miaka yote? And betrayals tearing their lives apart. Nitafanya chochote kile kulinda familia yangu. Turning what's sweet to sour. Jaribu kunitoa. Nimekuja kudai haki yangu. Lazizi Season 1, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus, DSTV Channel 163 and GoTV Channel 3. Iko nini mzee? Si niliwaambia? Halo? Niletee kama kawaida. Kama sio kavagara, wacha kiumane. Ulisikia wapi sherehe bila kavagara? Wanaoijua wanaijua, eti kavagara ya ugali na chapo zinaongoza sokoni. Kama hujakula ugali ya kavagara, usiseme umekula ugali. Chapo yapendeza, na ugali je? Hii chapati ni tamu sana. Omera, sherehe bila kavagara sio sherehe. Dukani usiitishe unga, itisha kavagara. We are turning up the heat on StarTimes. Unravel the thriller mystery of The Evil Eye Returns on Star Life. Fall for the irresistible charm of What's Wrong with Secretary Kim on Novella E Plus. Get absorbed in the emotional twists of My Wonderful Life on Novella E. Step into the all-new season of Hello Mr. Right, Kenya's most exciting dating reality show on Rembo Plus. Renew your subscription today, starting from just 329 Kenya shillings for Nyota Bouquet on the aerial decoder or 549 Kenya shillings for Nova Bouquet on the dish decoder. Download the StarTimes app to stay connected anytime, anywhere. StarTimes. Enjoy digital life. Jambo. Welcome to Kisimani Eco Resort and Spa. Looking for the perfect holiday with your family, loved ones, or simply a peaceful solo retreat? At Kisimani Eco Resort and Spa, we combine luxury with learning, fun, and unforgettable experiences. Relax and learn how to turn your small idle land into a source of wealth. Modern beekeeping, chicken and duck farming, organic vegetable and fruit farming, dairy and pig farming, waste to wealth training with BSF technology. Call now and take advantage of our limited pre-Christmas highly discounted holiday packages designed to give you more value at lowest price. We also offer executive accommodation, modern conference rooms and team building grounds ideal for family meetings, parties, end of year strategy meetings and much more. Visit us at Maili Nane, 12 kilometers before Isiolo town, along Meru Isiolo Highway. Call 0742 205 295 or 0733 570 530 or email us at resortisiolo@gmail.com. Website www.kisimaniresort.com. Book today and enjoy big pre-Christmas discounts. Rhino Mabati, Rhino Mabati. Nyumba ni safi na bora. Rhino Mabati. Kwa nyumba yangu, bei nzuri, hakuna kujuta. Fundi wanasema ndio jambo, weka mabati, maisha safi. Rhino Mabati, Rhino Mabati. Nyumba yako itang'aa. Rhino Mabati, Rhino Mabati. Kwa bei nzuri tena. Kweli yanadumu kwa miaka, vyuma imara, hakuna crack. Rhino Mabati, juu ya kila paa, hata upepo hawezi acha. Rhino Mabati, Rhino Mabati. Nyumba yako itang'aa. Rhino Mabati, Rhino Mabati. Kwa bei nzuri tena. Kweli yanadumu kwa miaka, vyuma imara, hakuna crack. Rhino Mabati, juu ya kila paa, hata upepo hawezi acha. Rhino Mabati. Ugukinya? Nigukinya. Karibu, koroka. Karibuni chai, ma'am. Aruvin, ukanywa chai? Kinya uni ntinywa, kwi kamuchama yu tuma tukangite ngachererwa. Ma'am, kwenywa chai, babera mbwimbi. Karibu, karibu. Ni iria ribiri riu urugite chai nario? Ma'am, iria ungura ndukene. Auge iria ti iria. Iria ti iria. Mwari okwa. Iria ni Lisha. Turugire o thaa ii. Lisha? O thaa ii. Ntabu. Kunda karia ka. Kinya gwe nukwenda? Ni ugo. Ka. Ni tamu. Gachai kau gakuthongi, mpongera kangi. Kuma narua, iria ti iria. Iria ni Lisha. Kuuma gatigati ga ntuura cietu na aria majani jarimagwa, o kibura kiri na rugono rwakio. Aja Yetu Sacco itwitikitie gukinyaniria kiroto giaku na gukwa kanya gakega ka gukiria urimi bwaku. Turi na loan cia mpwi, interest rate itigukwinyiria na njira imbuthu cia kuria. No ujukie loan rwa igita riraja, ukaria na miaka ina utikugitwa mbeca cia mweri. No urombe bisi kana emergency na majani jaku na ukaria na mwaka, bonus advance ugietaira bonus payout, kana kinya wigwatire chapchap itina guarantor ya kugutethia guketha majani jaku. Yetu Sacco ni igukiria arimi gukiria iroto, nontu riria majani jaku jakuraga, ruuju rwaku no rukuraga. Niuntu bwa nteto nkuruki, turiungire rwang'ine rwetu ruria ruri akui nagwe, kana uturingire thimu gukurukira 0724 114 444 kana 0111 038 000. Keke, kabeja na kamutu aki? Ii, kenda nje kwitherema nekara i nice. Siri ni mutu jwa Nice Extra Premium. Butindija nginya na kamucere? Inya ju twina ju jwa mbicuri kuma Nice Rice Millers Mwea. Muguri, wakinya ndukene, itia mutu jwa Nice Extra Premium. Nkima ya mutu jwa Nice Extra Premium ijana mpwi, ina mucamo jumuthongi, na ni kwejaga ugwe na njeku nutrients. Nacio chabati cia Nice Extra ngano, itiuma inya ciarara, ni imboro na imurio mutheri. Mutu ti jungi, ni Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Watwika wina kiuria, yendekithia kana nukwenda gwikira order eku, ringa thimu namba 0729 661 667 kana 0755 200 197. Ji Nice na Nice Extra Premium. Kiwanda cha Duralong Mabati. Tuko na bidhaa mbalimbali kama vile Duralong Versatile, Duralong Roman Tile, Duralong California Tile, Duralong Texas Tile, Duralong Home Tile na Duralong Box Profile. Vyote vinapatikana kwa rangi tofauti na kwa bei nafuu kabisa. Pia tuna vifaa vya kuunda paa la nyumba, yani roofing, kama vile roll tops, ridges na misumari. Kwa maelezo zaidi, piga simu kwa nambari 0710 120 590 au 0110 581 292. Fanya oda yako leo, ufurahie ofa kubwa na ya kipekee ukinunua bidhaa zetu. Mabati ya Duralong ni imara na hudumu hata katika hali mbaya ya hewa. Tuna huduma ya usafirishaji wa haraka na wa kuaminika kote nchini. Masharti na vigezo kutumika. Duralong Mabati, your ultimate roofing partner. Njega munene. Ni njega munene. Yes, kandi ukinyanya nduge ndume. Karibu kiti. Hotela nini? Yes, sir. Ukumenyithia ati ugwitirwa ngathi o na ndizi. Yeah! Mbie kwende. Bado mwenye kwenda choke unde. Chivo. Atubeto. Eh? Ndienda buru mwinkima ya Lea Premium na chapati na muroi kumeruka ciongwa cia mutu jwa Lea wheat flour. Menyera na kuria nja yaku na njira iria yagirite buru na mutu jwa nkima jwa Lea Premium Fortified Sifted Maize Meal, na jwa nkano jwa Lea Premium All Purpose Fortified Wheat Flour, na juronekana na maguri jamega buru. Na ni tamu. Tuga kaburera na. New Palea Millers, nurturing the world.